mi 11 hi, nikhat, Naga te tiu ham, ahilou Tangkhul te tiu ham, vang chu khetchet pon hijongle, i sopi Milong hon na, melma teu hin, athau ham, ahilou le, hoilai a um ham ti jong akhe kit tapon na, ahi chu hi, atah a thau ham vang akhe pon hijongle, thu vang hi kihol chen nailou ahin na. Tua hi, atah ahile vang chu pon ana ma um jeng ding ahin, iti dan a, eiho hi i kiman man jeng thei ham na amaho, masanga chu kilhadoh kit ahitan. Hello, sopite ho, avel in abonchauvin nikho pha, jan pha. Gel he tong le kei jong, thu kahet het a chu, kan seipai ding ahi jeng in na. Kahet na chu, anai tho nalai in, i WhatsApp group a hung kithe tang ahin. Gel he un le, ka nam mipite jousen nei vetpeh diuvin, kan temin. Thu kan sei ding hi ahile, tamjo hi kei hetna, ka chih jeh, ka thep jeh a ka sei hipon, social media platform khat nei kahi jeh a chu kei jong ka nam ka ngailutna jal a chu kan sei ding ahin, ka pohnatna jal a tin nei na lahpeh uvin lang kei jong, gal hi, akipat a pat in tuni chan gei hin, kei jong, ka tha le jung in ipi ham, sum le pai in pang thei hi ung leng nam a dinga, pan ka lah in ana mu soh kei diuvin rally hihen lang ipi hijongle pan theina jousea kipang ahin, hijongle thu tulai hi i ga vet ahile news ho i ga vet ahile, thil deium lou tahtah, eiho Kuki chate a dinga, kipana sanga dana, tijatna, ahilou le, ipi ham, imutna ngam jong um tapon na, i nam sung i ga gel ahile, apona nama um jeng ahitan. Ka ngaito ahile, tutuang chu news ho chu ka ga vet ahile, ipi ham, enge atamjo chu ana he tauvin ti jongle, ahe nailou na um ding hiuvin, kan sei ding ahin. Mi 11 hi, nikhat, Naga te tiu ham, ahilou Tangkhul te tiu ham, vang chu khetchet pon hijongle, i sopi Milong hon na, melma teu hin, athau ham, ahilou le, hoilai a um ham ti jong akhe kit tapon na, ahi chu hi, atah a thau ham vang akhe pon hijongle, thu vang hi kihol chen nailou ahin na. Tua hi, atah ahile vang chu pon ana ma um jeng ding ahin, iti dan a, eiho hi i kiman man jeng thei ham na amaho, masanga chu kilhadoh kit ahitan na. Ahivanga, eiho hita, ei bol, ei ga gel a pon a jong um in tua hi, gamgi phai langa hin, ipi ti sei ding ham, nute hihen lang ahilou le, akhosung mi ho, pan alauvin, aboi uvin, tua hi gamgi phai lang, Kangpokpi lang hi, ha, aboi jeng ahin. Ipi angaichat ding um tile, tha le jung a vang, hon pan ila thei pouve. Kukiland sunga Lamka um, kihi jongle, amun a chu ka kivil thei lou ahin. Hijongle, i pan theina um sun pen u chu taona i geldoh diu ahin na. Ahi chu ka deisah in, eiho hi ga gel ahile, ka pohnatna tah khat chu, ijat vei press release i bol u. Ijat vei rally i che u tam, gal kipat a pat a rally i che jat u sim jongle kisim seng talou ding ahin na. Nam lamkai ho atum tala ka dem nong khatcha um pon, kan sei ho hi, ka het, keima hetna kalval ka chih jeh a ka sei nei lahpeh hiuvin lang, nam lamkai hon chu ka YouTube channel a na mu khah u le, ka pohnat val jeh a thu kan sei ahi ti nei lahpeh uvin lang na kei jong. Ipi ham, imacha kilou anga chu social media handle khat a kijeh a chu. I melma ten i thanau ho, i ga gel a, ahilou le, ipi ham nunao chapang ho, a rape ahilou le, athi amang tamtah um tauvin chu i ga gel a, koiham a pon alou ding na tuchan a, kihet khel lou le, khatvei chang rally che kha nailou mi um mai thei nalai hiuvin na. Eiho hi nam kidang tah hiuvin. Rally che, che, che jeng ding u. Press release ijat vei i bol, i bol, condemnation i bol, i bol, ahivanga. Athu rally che chai le kichai jeng tabanga um hiuvin na. Ka nam mipite ho, i ga gel a le pohnat um in, tua jong chu mi 11 chu, athi amang jong chu um ham jong akihe pon, akimu dan a chu, thu vang hi nom behseh talou ahin na, akisei dan a atah ahile vang chu lainat um mong mong ding ahin ka nam mipite ho na. Kei jong mi banga thusei them kahi pon, ka pohnat val jeh a thu kan sei kha ji ahin na. Ahi chu tabang hi kei content ding jong ka deilou ahin jongle. Ka pohnat jal a kan sei ahin. Tua hi i nam sung dinmun hi ga gel ahile. Tua jong hi, ka het khel lou le. I melmateu Tangkhul ho kihou dan ka ga ngaito le, nasatah a meeting anei uvin na. Meeting aneina ban uva chu, Kuki chate, mun jouse hi, a in ho hi, ban neicha hal ding, ol ol a, agam u lahsat, lahbe ding, ahi tina lai ahiuvin, chu chu ga gel le, pohnat um a um jing in na, imut na ngam jong ahitapoi, ka nam mipi te teng tan sei leng na, kei bon hitia, imacha pe, imacha helou, thepna chihna imacha neilou hi, kahi jeng vanga, itobang a ka nam ka ngailut nai le, nangho jong na ngailut thei nailou ham ti jong chu, a question khat kan bol in na. Tua hin, nam lamkai hong dem dem jong, dem dem phat jong ahitapon na hitia hi. Eiho le ho kikah a, nang chu, nang a khuti nahi e, ahilou le, nang chu na khuti ti phat hitalou hi le hin na, i nam dinmun u hi, den a, danger jeng hita na, thi le hin kikah a um hiuvin tua, Lamka sunga um Kuki chate jouse jong hi, i kiven phat lou leu. Tua hi, khonung gei a, amaho tu sanga eihon, i maban u hin, mihem chu, i maban u chu thina hi jeng in, ahivanga, itia i thi diu, i hin diu akisei thei poi, jinga hung thi thei, kei jong ka thi thei ahin na. Ahuti chun i nam sunga gel a pohnat um in tua hi, news ka mu dan a chun WhatsApp group ho ka jaona tam in, ka vet dan a chun, Saikul lang gamkai sese khu ban abol tauvin, total shutdown hung kibol pan kit ahitan na. Normal a hi, jingkah nilhah a vang hi boi lou ding ahivanga pung 9 a pat a hi koi tabang, ache le vale hi ho permit bei a aum kha le, achung thu hi man mo akipoh ding ti thu chan gei a hung kisei tan. Kangpokpi te lang hon jong, nabol u hi kan pahcha mama jeng uvin. Eiho Lamka Kukiland Lamka lang hon jong, total shutdown hi pan nasatah a ilah be diu jong temna le hetsahna kan nei na. Tuchan a masanga, pastor mi thum athi ho jong chu, achung thu hi ache jing nalai in. I pohnat um, i ponauvin, i sopi, i jat mi ahin. I la kilo thei pon, i ga gel a le, a insung mi hihen lang ahilou le, aveng sung ahilou le, anu chan gei ho a ding i ga gel a le, alai le ma um jeng hin a tua achung thu hi, pastor mi thum ho jong hi, achung thu hi, thip nailou ahin na. Chelha jing nalai ahin, tua hi itobang dinmun a ito diu ham ti jong hi, tua hi, maban uva hi, peace vang um be lou ding ahitan na tua hi, i sopiu Tangkhul ho jong, nasatah a kigong ahitauvin na. Eiho jong kigong tau tin, tua hi, ka het khel lou le, ho lang jong phatmo le, total shutdown hung um kit in tin, nunao la am chapang nei ho ahilou le, chapang ho, simlai chapang ho hen lang le, mo va thang thang hih uvin lang, ajeh chu, kiven khel a pha um lou hin, koimacha khu lai a total shutdown ga bol jong khu, ipi ti sei ding ham, thanom tah a ga bol koimacha um lou ding hiuvin na. Ati chun ban jong total shutdown a kibol jong le, mipi jong support atiuvin, mipi in support lou le, apan um lou ahin na. Ati chun nu le pa, pi le pu, u le nao hon jong, ban bol jong, ja bol hitiuvin, eiho a ding mama a kigong ahin na. Akhuti jeh chun, athu ban neicha ken jong ka jo chan a update kan pe jing ding ahin, tua mi 11 jong chu athi ham amang ham ti jong hi kihe nailou ahin, group a, update thah thah ahung um phat jong le, ken jong update hin bol jing katin, kei jong ka nam a dinga ka ngai ka jo chan a pan ka lah ding ahin na, chi mi hina, ka sei khel ka bol khel um kha le, nam lamkai ho koma jong, neina hetthem uvin lang, ka pohnat jeh a thu ka sei hi ti neina lahpeh uvin lang, ima ngaima ding thu, ka sei aum kha le neina ngaidam diuvin temna le hetsahna kan nei na ti chun, tua jong hi, apoimo pen hi, point a ka sei chu ahile, gamgi phai a, tua hi, amaho hi boina tamtah toh ahiuvin na, i melmateu toh kidou kit ahitauvin, amaho dinga jong taona in geldoh hitiuvin, Pathen in damna peh uva, i nam sung u hi, kiledohna i mu theina diu, chamlhatna, separate mission i mu theina diuvin jong tao hitiuvin, gamgi phai ho ding jong Pathen koma taona manpi hitiuvin. I TV YouTube channel a mu kha jousen na, gei lheh jong le, update dungjuia jong kipe ahin na. Jinglang jong le update thusoh um a jong le gangchal a ka jo chan a update kan pe kit ding ahin, tun ka sei ma banga chu i dam uva le jing jong le eiho lang hi ban jong total shutdown um kit mai thei ahin ti chun aum kha ta a jong le ja bolna piu tin ban bol hong, support cheh tiuvin, che le vale ho ahilou le, potdoh pu tin, aban le mi 11 athi ham amang ham akihel lou nailou hong chu, taona in geldoh kit tiu, amavang chu eiho tabang ahitai, a insung mite jong kimuto nom ding, ahilouleh aloi le pai, akhosung mite jong kipah tah a eiho tabang um nom ding hiuvin na. Ti chun taona in geldoh itiuvin, gamgi phai a um ho hihen lang ahilouleh akiman ho jouse, mi 14 hihen lang akoi chu hijongle taona in geldoh cheh ute ti chu kahin sei thei in, kanam mipite ho. Mihem hina, kasei khel, kabol khel, kadei val jeh a kahin sei kha um ding ahin ti chu Pathen min in nei ngaidam uvin lang, ken jong kajo chan a ban neicha update ahung dungjui a hi update kahin pe jing nei chan chu tan tin, video ve jouse taona in geldoh cheh utin, Pathen in phatthei boh soh tauvin, kakipah e, chan chu tante.